Pulang media no kolomka, sing tini aro lama bon kema karon kai, thanayo sini mama robi debor mani, gari sok jak mani tei kai abo BJP rok sok jawo honi sing saimangka, kai abo police rok prosasan rok no bong yago yafare di mani takon kuno action na jagya ko, aboni tei sing tini aro road block ma khailekya tei bazar bon ma khailekya, gari gura bon ma khailekya, hai ngoi ko sing wai tebrok. Siring tongnya ni bagainya ini semua samung no mana harga je police prosasan rok kuno samung kai ni bagai oke sing agami khana bo boddo tongnai jodi khana boddo tongma pore sudu borok obono sakthari anga kai singte bo pholoknani hene wansugui tongo tai sing wai tebrok jibon phono usuluya sing sob somoi strong tongnai jodi tongkhojang tongma jora rogo tini borok sino tunghlari toni khangkai jorao sing tunghlai bo mano aboni bagai police prosasan rokno sing daiktor bo je o mohai rok tangthung je nijra tibrasa kijing tibrasa mukhang khorang samung laina bo ta thangtung aboni bagai sing prosasan rokno daiktor bo borok dodi o samung no khlai mane tibrasa kijing tibrasa mukhang sing laina ni এমনি বাজার সিমনা পড়তো না লামা পড়তো গাড়ি তাই বাজার পড়তো শুনো স্কুল রোগ আবো প্রাইভেট স্কুল রোগ কয়েকটা বনমা তংনাই আর যে গভর্নমেন্ট অফিস আবো খোলা তংনাই বরক থাঙি ফাই মানো আর যে প্রাইভেট স্কুল বা যে স্পানংখা প্রাইভেট প্রপার্টি আবো যতন অফ মা তংনাই